Odi, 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 odi mensen. Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Ala sma pe un de, mi e bari un wan bigi odi tide, mi e aksi un verontschuldiging fu a late start, omdat zij de mi laptop ben meki wan probleem. A ben gi wan sortu storing, a sound system ben abi wan storing. Ala sani ben abi wan storing, ma mi e bari odi na nen fu Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profeti fu profeti, mi blaka wata nenge. Mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. E bari odi gi iniwan sama, iniwan konfo san e poti yesi arki tide na a tori san mi o tyari kon tide na tapu a radio, Radio Guya Konfo, anga tapu Facebook, anga tapu YouTube. Mi e bari un alamala tapu Facebook anga tapu YouTube wan odi, odi, odi fu a bakana disi. A late start mensen, ma wi o hari en go doro, wi o meki en op anga den yuru mensen. Maar mi e bari un alamala wan bigi odi. Un alamala pe un de, Sranan, Coronie, Nickerie, Saramacca, Para, Brokopondo, Sipaliwini, Albina, Drietabbetje, Guyakondre, un alamala den kondre san mi no bari. Den sma abra watra, België, Nederland, Frans, heri Europa, mi e bari un alamala odi. China, un alamala pe un de, mi e bari un wan bigi odi, wi Srananman. Èn mi e bari odi gi ala sma, a no soso Srananman, ma ala den luisteraars. Mensen, mi e bari un wan odi. Èn den sma san ben abi friyari so, mi e feliciteri un alamala anga un dei san un ben friyari tide, den dei san pasa, mi e feliciteri un alamala. Lespeki nanga grani, mensen. Den sma san ben abi siki, mensen, mi e wensi un, mi e taki nomo un kon hesihesi baka na mindri un mindri un lobiwan. Èn den wan san go beri sama de afgelopen dagen, mi e kondoleri un alamala nanga lasi fu un lobiwan. Krakti un alamala. Baya mensen, tide na 25 februari, pardon, februari 2018. Sonde bakana mamanten neti pe un de. Odi, odi, èn mi e bidi mi baka verontschuldiging di a late start. Ma un sabi te electronic abi, te un e wroko anga electronic, sabi altijd wan glitch kan psa. Mensen tapu Facebook, odi, odi. Mensen tapu YouTube, odi, odi. Èn mensen tapu Radio Guya Konfo, odi, odi, mensen. Èn san mi o taigi un tide baka, srefi sani, mensen, un tan hori san un abi. Un no suku tra sani san un no abi. Un no teki san a no fu yu. Want mi ben share wan sani tapu a Facebook gi un alamala pe wan dame e taki taki ala ras abi den eigi bribi. Ala ras. A no trobi sortu ras yu hori, ma alamala abi den eigi sani. Ma a e kon moro furu tapu wi kriyoro sama lobi teki sani fu trawan. Lobi denki dati a bribi fu wan trawan na dati yu mus abi. Du fu yu no bun. Èn san sma ben taki taki un brasa èn un meki un eigi, un teki un eigi sani èn brasa un eigi sani èn snapu gi un san un abi. Snapu. Un no mus arki san sma e taki. Un no mus yere san tra sma e taki. No, san yu abi èn san yu mus abi ini a heri sani disi, mensen, tapu a grontapu disi, a geestelijke wereld na sani san iniwan libisama bribi de ini en. Iniwan libisama, efu wi alamala tapu a heri grontapu, ala libisama tapu a grontapu disi go bribi tapu den eigi srefi, leki taki sma no kon taigi taki luku, yu bribi disi, yu bribi ini dati, yu bribi ini dati, nee. Efu ala sma tapu a grontapu go bribi ini geestelijke wereld, dan a grontapu disi o de helemaal anders. Ma san yu psa, un lobi teki sani san a no fu unu. Omdat san ede, Piter e taki disi, o yu mu go dape. Piter e taki a bruku, yu o taki a bruku. Èn mi si fa yu e si a tori disi te wan sma waka tapu wan sma, miti a sma, ei, yu e bribi Gado? Ya toch, mi e bribi Gado. A e taki en, ma ini en ati, toch, ini en ati, a no e meen en. Want efu yu go aksi en moro furu over a Gado, dan aksi en, sortu Gado yu e bedoel? Dan un luku en, dan un taki, Yesus toch, A Gado, Masra Gado Yesus toch. Ma ensrefi no sabi san a e taki. Omdat san yere taki baka. Onderzoek no du, en no du wan onderzoek taki, ei, sanede mi taki dati, ei, sanede mi gebruik den wortu dati. Ma na a bribi dati, na mi bribi, na mi sani. Na a sani dati mi mus bribi, wan buku, mi bribi. Want un sabi a geestelijke wereld toch, yu, wan libisma, no wan sma no kan taki a e skrifi wan buku fu a geestelijke wereld san de, san wi ai no man si. Den mi e taki geestelijke wereld, mi e taki abra konfo. Mi e taki abra konfo. No wan sma no kan skrifi wan obia buku taki luku a buku disi na wan obia buku. A no de. San e psa toch, yu sabi san e psa, mi o taigi un precies san e psa. Den man toch si taki a Bijbel de, a Koran de, toch, anga Boeddhisme de, toch, den abi buku. Den man prakseri, den man e denki taki, ai, wi srefi o tyari wan buku kon, wi Kreol o tyari wan buku kon tu toch. Wi o tyari wan buku kon. Ma san a na buku, mensen. Want wan obia no meki yu sabi en koni, o no sori en, o no sori yu en koni, o no sori yu san a e, o no meki yu skrifi en koni. Nooit. A no e bestaan. Yu sabi toch? Daarom, un wi Krioro, un no feti èn taki taki wan buku mus de, wan buku mus de. No, no, mensen. Mensen, efu wan obia kon sidon na yu fesi tide, dan a sori ala den koni fu yu. Mensen, yu leki libisama, mi o taigi yu eerlijk, yu o kon law. Yu o law. Want den sani san a obia o taigi yu, no man kande pori den ini yu ede. Èn den sani san a obia kan du, toch, na gevaarlijk sani san yu leki libisma, kande te yu yere den sani yu o frede srefi. Want a krakti, a makti san a konfo abi, a obia abi, of a konfo san a o gi, a de over furu, want te a man gi a buku, a den en koni, a man mus gi yu a ai fu en tu. Bika sanede a mus gi yu a ai fu en, omdat sanede a ai san yu e si now, toch, wi e si gewoon. Ma a ai fu a obia, a e si ala sani. Ala sani. Èn a sani dati, te a gi yu a ai dati, dan yusrefi yu o kon law. Want san o psa nanga yu, yu o si sani san mi leki tra libisama no man si. Èn a sani dati a obia no gi yu nooit. Yu sabi toch, daarom un mus tapu aksi fu wan buku abra obia, bika a buku fu konfo no de. Èn e bestaan. Èn e bestaan. Buku san sma abi tide, a e taki den bribi den, na wan libisama srefi poti a buku dati kon makandra. Daarom mensen, a enige a sani san un mus abi, un mus sabi te wan sma waka miti yu, yu mus de gewoon, yu no mus syen, yu mus taki gewoon, mi na konfo sma. Efu yu no wani taki yu na konfo sama, yu e taigi a sma, ik geloof in de, mi e bribi ini a geestelijke wereld. Te a sma aksi yu, taigi a sma, na dati de tapu a grontapu fu bribi. No wan tra sani no de, a geestelijke wereld. Èn mi na konfo sama. Mi na san den bigi sama fu mi libi a baka gi mi, èn dati mi e gebruik. Na dati mi e bribi, èn den de nanga mi, èn mi e taki nanga den, èn mi e arki den, èn mi e yere den. Daarom mensen, san mi o gi unu tide, no syen fu taki suma na yu. No syen weri san yu wani weri. No syen bari taki yu na so. No syen waka go nanga wan krabasi a strati trowe watra. Solanga yu sabi yu no e go du ogri, solanga yu sabi yu no e go meki dikolo gi trawan. Weri yu pangi go a strati gewoon. Waka nanga yu pangi gewoon tapu yu dyari. No syen. Teki yu krabasi, du san yu abi fu du. Want dati na yu. Want yu no kan go e poti wan mask, wan sani fesi fu tron wan tra sortu libisma. Want te yu puru en, yu na a sem sma. Dan a e meki no wan trobi taki san yu e du, fa yu e poti, a fa yu e waka. Èn mensen, un tan tapu a pasi san un abi waka. Mensen, verleden week un ben abi en abra yusrefi, yu yorka, anga den konfo. Wi o go doro anga tori dati tide, go doro, omdati furu sani de fu taki abra a sani dati, omdat mensen, a sani de so toch, leki fa mi ben taki en so net over, na obia o meki yu si, of a konfo o teki en ai èn gi yu en ai, efu a gi yu den sabi fu en. Toch mensen, dan mi e go baka tapu a sani disi, wan obia, wan obiaman of wan obia-uma, te a tron wan obiaman anga obia-uma, a tron wan obia, a sidon a bangi, dan a obia e gi en en ai. Te mi e taki e gi en en ai, te a sma, a obia sidon a yu fesi, a man of a uma sidon a yu fesi, dan a man e si san yu san sidon dape no e si. A man, a obia no e gi yu wan ai, a e leni yu a ai a pisi dati, a ten dati. A pisi yuru dati a man e leni yu en ai. Meki yu si. Ini a pisi dati a man anga yu e tron wan heri srefi, heri srefi, wi e tron wan helemaal. A man e kon, a man e tron wan, a man e ai, na yu ai e kon now. Want dan yu abi fu abi ai fu si san e psa. Mensen. Dape yu abi en taki, yu nanga yu konfo, of yu obia, of yu konfo, mus tron wan in het, mus tron wan altijd, mus du man kon tron wan altijd. A no kan de taki wan dei yu anga a man tron wan, dan tamara yu anga a man no kan tron wan, omdat zeide, efu a konfo kon taigi yu taki, luku tamara, wi o go piki wiri. Toch? Want un mus sabi taki, a sani fu piki wiri, a wan sani taki, na wan konfo o tyari yu go du dati, èn a konfo dati, a kan de iniwan konfo. Èn efu a konfo kon taigi yu taki tamara wi o go piki wan wiri, dan tamara doro, ma dan wan sma kari yu fu go du wan sani, dan yu taki, ei, mi no go piki a wiri, ma wi o go du wan sani, want tamara, want a sani dati mi feni moro belangrijk, a san a konfo taigi yu a no belangrijk. Dan dape yu e si taki yu anga konfo no man tron wan a dei dati. Èn a sani dati e tyari wan dyugudyugu kon tussen yu nanga konfo, want san e psa now dape, mensen. A konfo no man abi a bigi vertrouwen ini yu, èn yu no abi a vertrouwen san a konfo taigi yu tu. Èn dati e tyari wan bigi sani kon, wan bigi dyugudyugu. Èn dati na a pisi san mi gi yu, na wan voorbeeld mi gi yu dape. Ma a kan de wan tra sani taki a obia taigi yu taki yu mus go du wan sani, yu mus go poti wan, yu mus go teki wan sani of yu no mus go a wan presi. Ma toch yu e feni taki, o, no, mi o go toch, want a sani san mi mus go du a belangrijk, èn dan mi o waka go. Of kon poti en so, a obia taigi yu taki go plei so wan nummer. Of a obia taigi yu taki go puru a doti pisi san yu poti dape, yu mus go puru en, want a no bun dape. Dan yu feni taki, oké, mi o go bron en. In plaats yu go puru den sani, yu go bron. Dape yu e si taki wan tweestrijd de nanga yu, omdat zeide yu no e arki san a konfo e taigi. Toch? Yu no e arki. Yu abi eigi denki. Èn a kra fu yu, a yorka fu yu, now abi wan feti nanga yu, nanga konfo. San e psa ini den sani disi, meeste gevallen, e psa taki a bigin ala sani ben waka switi, dan plotseling, bam, sani e bigin waka verkeerd. Ini yu libi, yu mus meki wan moni, a moni no e kon. Yu mus kisi wan moni, a moni no e kon. Of kande yu kisi a moni, dan bamba yu waka strati, yu lasi a moni kon a oso, dan yu no sabi pe a moni de. Dati san e sori taki wan, mi kan du disi anga yu, mi kan gi disi, mi kan teki en baka. Daarom a de gevaarlijk bun taki te yu de wan anga konfo, yu mus tan wan. Yu no mopo. Kon poti te yu de tapu a pasi bata anga konfo, yu noiti mus mopo tapu a pasi. Yu altijd mus tan tapu a pasi, want yu altijd nanga konfo mus tan wan. Noiti a mus de so taki tide yu de, tamara yu de wan tra, tamara yu teki wan tra pasi. Nee mensen, yu mus tan altijd tapu a pasi. Omdat san ede, efu yu nanga konfo no man de altijd wan, mensen, dan yu kan keri a tori. Omdat san ede, mensen, konfo e bereken tapu yu, èn yu mus man bereken tapu a konfo tu. A konfo mus man taigi yu wan sani èn dan yu go du en. Ma no taki a e kon so taki a konfo taigi yu wan sani dan yu no man go du en, dan fa? Efu a konfo taigi yu taki yere no, yu mus go teki feifi wiwiri. Dan te yu teki a feifi wiwiri, dan wi o du so, du so, du so. Ma yu feni taki, o, den feifi wiwiri no sari, yu o teki tu moro kon, dan yu o kon, dan yu o basi a wiwiri, dan yu o du so, so, so. Nee mensen, a no go. Daarom a de fala belangrijk taki yu mus arki yusrefi. A e kon baka tapu yusrefi. Yu na a begeleider, yu na a basi. A man na eigi basi, ma yu na en basi. Yu sabi toch? Èn te a man gi yu wan opdracht, yu no mus kon denki taki ai, mi na en basi, mi kan du san mi wani. Nee, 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 nee. Want a man sabi precies san a man e sori, a man sabi precies san a e taigi. Want efu a man no, a man sabi fa a o du anga den feifi wiwiri. Ma te yu go teki den seibin wiwiri, yu go poti na watra, yu prakseri yu o du. Dan yu kan kari a watra san yu meki dape pori. Pori helemaal. Oké. Efu mi e gi wan tra voorbeeld. Efu a man taki na konfo te yu taki go bai sowan linga anga wan redi ston. Ma yu doro ini a wiki dan yu si wan linga anga redi ston. Ma dan wan sani de tapu a redi, dan yu poti wan, dan yu si wan tra sani de tapu a redi ston leki wan diamond sani de tapu a ston, of wan tra sani de tapu a ston, taki ei, mi lobi a disi, mi o teki a disi. Nee mensen, dape yu o go direct verkeerd. Want un sabi altijd, yu abi altijd a positief o kon direct, èn a negatief e kon baka positief. Fu poti en moro bun fu a tori de, fu meki un ferstan eigenlijk san mi e taki. Ini yu ede toch, efu a konfo taki, ei, a sani redi, dan yu taki a bun, a sani redi. Ma dan baka 2 miniti wan sani o kon taki, ei, a sani blaka yongu. Na blaka blaka. Dan yu o denki taki, ei, a sani blaka, ai, a no redi, a no redi, mi ben ferstan na blaka. Ma mensen, un mus sabi, te yu kisi wan boskopu, te yu kisi wan pingi ini yu ede, na a eerste sani san e kai ede. Efu a kon redi, na redi yu mus hori en, yu no mus change en. Winsi wan tra sani kon taigi yu taki a blaw, mensen, no change en. Libi en tapu a redi, dati na a communicatie tussen yu nanga yu konfo, èn a bribi, èn a vertrouwen, a dape a sidon. Want efu yu go taki now taki a sani blaka, dan yu verkeerd, mensen, yu verkeerd. Want san yu psa, na luku a konfo e luku san yu o du, san yu o teki. Yu o prakseri taki, ei, a man e suku bruya mi. Nee, a no e suku bruya yu. A no e suku bruya yu. Na a eerste sani san yu sa kai ede, dati na en. Dan mi o gi wan voorbeeld. Baka, wan sani bari yu ede, bam! Toch, wan konfo bari yu ede. Dan plotseling wan sani kai ede taki, ei, na wan kromanti. Ma dan de later wan sani o kon baka taki, no, na wan apuku de yu ede. Na wan apuku, wan luku, na wan apuku. Ma a eerste sani san e kai dati a wan kromanti. Dan mensen, a eerste sani na kromanti. Na en bari en ede. Sonten leki fa wan sma, wan bigi sma aksi mi tide, pe a de son leisi mi e yere poku ini mi ede, mi e yere wan singi e bari ini mi ede. San na a betekenis dati? Mensen, a betekenis dati na a konfo san de nanga yu e singi a singi fu en gi yu. San a tori dati de. Sonten a kan de tu dati a wan tori a wani taigi ini a singi tu. Wan tori san e pasa of wan tori san o pasa. Dan a man o meki yu arki a singi bun, èn dan te yu arki en, mensen, efu yu no man ferstan, dan yu e aksi wan san sabi ini a singi, dan meki a man na leki, a e kon leki benga a wan boskopu a man e tyari kon gi yu. Omdat mensen, mi o taigi wan sani, konfo, yu eigen, kan tyari boskopu kon gi yu ini wan lo fasi. Ini wan lo fasi, yu kan waka kon na strati, dan yu si wan fleks fu yu. Yu si wan sani e psa leti a yu fesi, leti a yu fesi. In werkelijkheid. Maar a yu e si en. A wan boskopu den e tyari kon gi yu tu. Na yu eigen dape. Na den konfo. Leki fa mi taki, a man kan tyari, den bigisma kan tyari en kon ini wan singi tu yu. Yu e yere a singi, bam, bam, bam. A singi e plei. Na taki a konfo e taki nanga yu wan fasi, taki luku so, luku so, of e taigi taki, e singi e taki na mi dape. Un ferstan? Mensen na Facebook, odi, odi. Sma tapu YouTube, Radio Gwe Konfo, mi e bari un odi, odi, lespeki nanga grani. Un teki a ten dati un kan arki san mi abi fu tyari kon tide. A tra sani de tutu, mensen. Yu abi wan tra boskopu baka san konfo e tyari kon. Yu de Un so yere dron e naki. Pup, pup, pup. Yu e kisi en tide. Baka wantu dei yu e kisi en baka, dron e naki. Sma e singi. Na yu eigen dape baka. Na den konfo fu yu e tyari den boskopu baka. Dati sonten yu abi gi wan prei. Wan trawan de baka, yu e si wan lo sma, famiri sidon e dansi mindri, dan yu de a mindri a tenti dan yu e dansi. Sonten yu e si sma e bori nyan. Dan yu sidon a tafra. Dan a famiri de, dan a famiri e nyan, èn yu e nyan tu, ma yu sidon a wan tafra. Na sori yu e kon fu e sori yu, yu eigen sori taki luku. Sowan sani, sowan sani mus psa. So yu sa de so tu taki, yu de a busi, wan prapi de. Toch mensen, den e snapu fesi a prapi. Dati a wan komunikasi tu fu a konfo nanga yu. Den e sori taki luku. A watra san yu mus wasi, kande yu meki mofo, kande wan obiaman of wan man taigi yu taki yu mus wasi wan watra toch. Ma dan a obia e tyari kon gi yu taki luku, na sowan watra, na sowan presi yu mus go wasi a watra, yu mus go a busi go wasi a watra. Toch mensen. Ma dan yu now, toch, san kisi a boskopu, dan yu mus taigi a obiaman, luku mi kisi sowan boskopu, ma efu yu no taigi a obiaman taki luku, mi kisi sowan boskopu èn a san obia so, a san a konfo sori mi. Ma dan obiaman o taigi taki no. Un no du en so, un o du en so, want a san a obia fu mi taigi mi. Dan dape mensen, te den sani disi e psa mensen, dan yu mus taigi a obiaman yere taki, mi o taigi yu wan sani, ala lespeki anga sakafasi, a tori san yu taki, san o pasa no pasa. Mi a busi mi o go wasi. Èn dape mi o go wasi. Efu a man atibron, toch mensen, dan mi o piki yu san yu mus du. Teki yu bongo bongo èn grati. Want yu srefi, yu eigen, den konfo fu yu no kon taigi yu wan sani san no musu pasa. Altijd, bika a konfo, toch, nanga obiaman de nanga kruderi. Efu a man no kisi a boskopu dati tu, dan wan sani de verkeerd anga a man. Want luku, mi o taigi wan sani, mensen. Fa, mi o taigi u fa wan obia e wroko. Omdat kande u no sabi fa a wroko dati e wroko. Te yu doro na fesi wan obiaman wan luku, yu o go koti wan luku. Dan altijd a obiaman e taigi taki yere, fosi mi koti a luku, poti mi opo a oso, yu abi fu go, yu abi fu begi fosi yu waka miti mi. Toch? Ma kande taki a obia fu a man anga den konfo fu yu kruderi omeni langa baka, kande fosi yu doro na a man. Toch? Den man kruderi kaba ini a krin fu den man. Den man miti densrefi kaba. Toch? Want na dati e pasa, a obia nanga, a obia fu a man of a uma, a e kruderi anga a sma san e waka o miti en. A kruderi e kruderi. Den tu dati e taki, na san a konfo wani, a e taigi a obia. A no san a obia wani o taigi a konfo. Nee mensen, a no e go so. Tenzij na wan bakru of wan yorka, dan a kruderi dati o kruderi tu. Maar na obia o luku efu san a yorka taki of san a bakru taki na san a de. Ma te a e kon tapu yu konfo srefi, te yu o sreka yu konfo, te yu o poti den konfo fu yu tapu wan pasi, dan na a konfo yu e taigi na obia san a wani. A no obia fu san e koti a luku o bepaal a wroko dati. Nee. A no e go so. A no so a e go, mensen. Daarom, un mus sabi taki te yu kisi wan boskopu, èn a boskopu sori yu taki luku, na so a mus de, of o sori taki luku, yu mus go piki feifi wiri of dri wiri of so, èn na den wiri, efu a taigi yu precies den wiri san yu mus piki fu poti ini a san yu mus wasi, dan a obiaman no kan taki taki yu mus kon wasi anga tu wiri of dri wiri. A obiaman o sabi tu taki na feifi wiri mus de ini a watra. Efu a wan dri mus de ini a watra, na konfo o taigi a obiaman tu. Na leki te wan obia o sreka. Efu a obia abi tu bui of dri bui fanowdu anga tetei, na obia, na konfo o sori, na obia o sori na konfo, fa konfo sori a obia taki san a abi fanowdu. Èn son leisi yusrefi leki san waka go na obiaman, kande sabi a, yu sabi baka fesi, pardon, pardon mensen, san, want a obia, a konfo fu a obia o waka miti yu, toch, fu yusrefi, èn o sori precies san a wani tu. Want te a waka miti den, e si ala den bongo, ala den sani san a abi, ne en skin. O sori taki efu a tu bui a abi, wan dyaso, wan dyaso, of tu dyaso, wan dyaso. Èn o sori den tetei san e weri, of bui na en anu, na en futu. Dan yu sabi taki, ei, na so, so, so. Son leisi a de so taki, te yu kmopo na obia kampu, toch, a no son leisi, altijd a de so. Te yu kmopo na obia kampu, a de altijd taki yu o sreka go doro, a obia o sreka yu go doro. Den konfo waka miti yu, o taigi yu taki so, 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 so. Den konfo san no bari na kampu, o kon so, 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 kon so. Daarom, mensen, un mus sabi altijd. Èn yu mus abi na bribi altijd èn a vertrouwen tapu yusrefi, tapu yusrefi, den konfo, te mi e taki yusrefi, mi e taki a kra, a yorka, nanga den konfo, un mus de wan èn yu no mus frede. Yu no mus frede, yu no mus de nanga a sani disi san den man e taki, o no gebeuren, mi no, no, a sani disi no de, a sani disi no man, mi no man du a sani disi. Nee mensen. Yu no mus twijfel. Yu no mus twijfel nooit. Yu mus altijd, yu mus pusu yusrefi. Omdat efu yu e twijfel, dan yu nanga konfo, yu nanga yu kra, yu nanga yorka fu yu, a communicatie o de moeilijk. O de so moeilijk dati kande a man taigi yu wan sani, kande a man taigi yu a sani disi dri of fo leisi, wan sani san yu mus go du, omdat yu e twijfel fu go du a sani dati. Yu no mus twijfel. Yu no mus denki taki no, a no o wroko. Efu a man taigi yu teki a grasi disi, a gaan grasi watra, trowe en tapu yu ede. Yu no mus taki taki no, a no pasa. Want te a man taigi yu teki a grasi, yu o hori a grasi na yu anu, te yu snapu dape, den wortu san a man e taki, kande yu no yere, san a man e taki tapu a watra. Mi e kari en a sreka. A sreka san a man e sreka a watra, yu no sabi. Sortu sreka san a man e poti na watra. A krakti san a man e poti na watra. Dan te yu wasi yu ede anga a watra, dan wan heri verandering kon. Ma yu no mus twijfel tapu den sani dati. Yu no mus twijfel tapu yusrefi. Yu no mus hori yusrefi a baka. Want son leisi a de so taki yu abi a konfo gi someni krakti, someni makti, dati yusrefi no sabi taki a man e taigi sani, a man e meki du disi, a man e du disi, ala so sani. Yu e go a wenkri, disi e psa anga yu, dati e psa anga yu, sma e lafu, sma e du disi, den sma e taki ya, disi, dati. Yu e go ini a wenkri, wan sani ben de omeni 1000 dala, te yu doro a sani de ben anga 500 dala nomo. Na wroko fu den konfo so, mensen. Daarom a de belangrijk taki yu leki libisama, yu leki a yorka, den konfo fu yu, altijd yu, a no trobi efu a konfo no e bari a yu ede, a no trobi dati no wan konfo no bari noiti tapu yu ede. Ma san yu e yere ini yu ede, san yu e si te yu go sribi, yu musu altijd hori den sani dati tranga èn luku ini den. Want sanede mi e taki dati, a no te wan sma e bari, of te wan sma no e bari, kon poti en so, a no te wan sma no e bari, konfo no e bari na en koko, no betekent taki a no abi konfo. Want yu abi furu sama, toch, den no e bari. Yu no e si konfo no e bari, konfo no e kari den koko. Ma den boskopu san den kisi, na falek boskopu. Te mi e taki falek, na lalalala, krinkrin taki, na konfo e taki anga den. Ma a sani de, a bribi anga twijfel fu a sma. Want a sma e feni taki, ei, konfo no e bari a mi tapu, san mi e kisi den sani disi. Nee, nee, nee. A no so a de, mensen. Yu musu altijd bribi san yu e si, san yu e yere, san yu e yere san e taki anga yu, altijd yu mus bribi ini. Altijd na eerste sani yu mus dyompo teki. Dati na wan fu den bigi sani, wan bigi mistake san wi libisma, wi alamala e meki, na a twijfel nanga a bribi. Efu bribi no de, dan a konfo, a kra no gi noti. Den o gi, ma den sani dati yu no e du neks anga en. San den gi, dan den no gi, dan yu o prakseri, yongu. Ei, mi no e kisi boskopu, ei, disi no e psa anga mi, dati no e psa anga mi. Ma dan yu e fergiti, omdat san, wan libisma e abi wan korte memories, wan korte, den fergiti sani snel. Den no abi wan bigi, den no e onthoud, den no e proberi fu memre sani. Den e suku snel fu trowe sani gwe, bup. You know? Mensen, even kon luku san e psa ya so. Ya. Ya, mensen. A de so taki den fergiti sani snel snel. Bup, bup, bup. Efu den si wan sani tide, tamara den fergiti. Soms mi e taki, ma fa kan dati mi no man onthoud den dren fu mi? Fa kan dati te mi e gwe, den man e tyari mi go gwe, mi no man onthoud. Te mi wiki mi fergiti ala sani. Mensen, dape na wan sani fu yu nanga konfo. A wan tori fu yu nanga konfo, yu nanga yu kra. Te yu no man memre yu dren, te wiki te mamanten, dan san yu abi fu du, dan yu fu taki nanga yusrefi. Anga taki anga yorka fu yu, anga den konfo. Taki luku, a de so, de so, de so, wi e tyari boskopu ma mi no e ferstan neks, te mi wiki, pe un stan mi go mi no man memre noti. Dan yu e begi den, dan yu e aksi den taki meki den meki yu memre den boskopu san den gi yu. Want a wan konfo no kon tyari wan sani gi yu dan tamara te yu wiki mamanten dan yu fergiti. Son leisi a de so taki yu leki libisama abi wan problema anga yusrefi. Yu e du wan sani san a konfo no wani meki yu du. Kande a lawlaw sani san yu e du, kande yu prakseri taki na wan bigi sani yu e du. Ma mi o taigi un wan sani. Un mus sabi wan sani, konfo no man nanga takru tabaka. Te mi e taki takru tabaka na ala den illegale drugs, den no man nanga sani dati. Tweede, den man no man nanga sigaret. Yu sabi toch? Efu yu e kisi konfo, a no taki efu yu e kisi en, konfo e bari koko. Yu mus sabi taki konfo no man nanga sani dati srefsrefi. Sowan fu den. Yu abi wan nomo san lobi en. Dati na tyiman, mi e taki fa a de. Mi no e kibri sani gi no wan sma, mi no e kibri sani. A tyiman lobi en sigaret. Yu sabi toch? A lobi en sigaret, a lobi a sani dati gevaarlijk. Oké? Den sma dati, mi e gi un pardon fu a sani dati. Un mag du a sani dati. Maar efu yu sabi taki a wan tyiman e bari en ede, dan a no taki dati yu smoko ala dei ben nanga 80 sigaret. Nee mensen. Dan te yu a firi kon dan yu e smoko yu sigaret. Na leki te mi e teki mi sigara e smoko, na te a firi kon. Ma son leisi mi gridi, dan mi wani smoko ben ala dei. Ma dan mi e taki no, a no so a e go. Want yu sabi, a wilkracht fu yu leki libisama na wan bigi sani. Efu yu no abi a wil, a krakti dati, Dan yu abi wan probleem nanga yusrefi, want a wilkracht na ben leki a twijfel sani, na ben yu kan taki a twijfel nanga wilkracht na tu sani san yu mus abi, taki yu mus man weerstand, yu mus man bieden weerstand, yu mus man pusu yusrefi. Want efu yu no man pusu yusrefi, no wan sma no o pusu yu. Want mi kan kon taki nanga yari, yari, ala dei, ala dei mi kan taigi taki yu no du a sani dati, yu no du a sani dati, yu no du a sani dati. O no yepi yu. Na a wilkracht fu yu. Yu sabi toch? Dati na a bigi, wan fu den bigi sani san yu, wi libisma no abi. Un abi en, ma un no wani abi en. Un snel fu taki no, mi no man. Efu mi taigi yu taki go, dan yu dyompo tapu a batra, tapu den broko batra, yu o taigi mi taki no, mi no o du en. Ma mi sabi, yu e kisi a dyebri kromanti, èn mi o taki, dan mi o kari, mi o taki, dan mi o snapu en, dan mi o taki, yu si a dape yu o dyompo dala. Dan yu o taki no, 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 mi no o du en, no, no. Nee mensen. No abi noiti a negatief fasi, no abi noiti negatief. A sani san yu mus taki dape, na yu mus taki, ba, mi leki libisama, a yorka fu mi no o dyompo dape. Ma efu a konfo san e bari a tapu, e dyompo dape, dati na en saki, a mag go dyompo dape. Mi e taki en leki fa a de. Ma noiti yu mus abi en taki, nee, ik kan het niet doen. Nee, mi no o du en. A sani dati na wan bigi, bigi, wan fu den bigi sani, taki nee, ik kan het niet, nee, ik ga het niet doen. Na wan bigi sani, efu a konfo si yu e taki so, yu e denki so, dan yu abi wan bigi probleem nanga yusrefi. Sanede mi e taki dati, omdat sanede te a konfo taigi yu sowan sani toch, na a konfo sabi fa a tori dati o waka. Èn dape a e kon, dape a bribi, a man anga wilkracht. Efu a bribi no de, a wilkracht no de, Yu kan kari en, yu kan fergiti a tori dati. Èn dati na a situatie, a sani de tussen yu libisama, na a yorka fu yu nanga den konfo, a band anga a bribi anga wilkracht, toch, mus de tranga. Yu mus abi a wilkracht fu du. Yu no mus twijfel noiti. Yu no mus lasi bribi noiti. Want a dei san yu lasi bribi, na a dei dati yu mus feni yepi. A no trobi omeni yari, omeni dusun dusun yari yu waka. Toch? Fu doro, fu miti wan obiaman, wan obia-uma, of fu miti, meki, of fu a ten doro san a konfo bari na yu tapu. A e teki langa. Want di mi sidon dya leki wan obiaman, un denki taki na wan yari, na dri wiki of fo wiki a teki fu mi tron wan obiaman, fa mi de tide? Nee mensen, a teki jaren. Èn kande mi no kaba e teki sreka ete, mensen. A so gevaarlijk a de, mensen. Mi no kaba teki sreka ete. A e go doro. Sreka no e kaba. Sreka no e kaba wan dei, wan dri wiki, fo wiki. Mensen, a no e kaba. Wan son un denki taki, yongu, mi e go teki sreka dan mi kaba. Nee mensen. Te mi e taki a sreka no e kaba, a no taki dati yu leki libisama musu fu go du waka moro go du sani na sma, of go du disi, dati. Of go spen moro moni? Nee. Yu e kisi sreka ini a krin fu a yeye ai. Den e waka miti yu. Kande son leisi yu abi go wasi wan watra, yu abi go du sowan sani. Ma a no taki a bogobogo, yu abi go du bigi bogobogo sani, mensen. Èn efu yu musu toch fu go du bigi bogobogo, efu yu musu go fu go teki, go abi moni fu du a sani san yu abi du, den konfo o gi yu a moni. Yu o feni a moni. A no taki yu o waka strati yu o feni moni. A no taki a strati yu o go daki wan latu, kande a sa, kande a kan sa. Maar gewoon yu wani de, wan wroko de fu go du, yu go du a wroko. Mi no e taki obia wroko. Nee, nee, nee. Wan gewoon wroko. A no obia wroko, mensen. Oké. Want son leisi sma altijd, meestal son sma, a no altijd, son sma altijd e taki a obia mus gi mi a moni, a obia mus tyari a moni kon gi mi fu du so, du so. A obia mus meki mi wini wan moni. A kan de son leisi. Ma meestal geval a no de so, mensen. A no de so, mensen. Daarom mi e taki altijd, na wan obia wroko disi, na wan vrijwillig wroko. Yu mus du en nanga yu ati. Moni no de ini en. Omdat zij de, yu mus go wroko wan wroko gewoon, du wan sani, dan a obia o meki yu meki a moni dati. A obia o meki yu feni wan wroko fu wroko, a no wan obia wroko, mensen, mi e taki baka, a wan gewoon wroko san, kande yu o go pran, kande yu e pran gron, kande yu e wroko a wan presi, yu e meki moni. Den man gi yu wan moni, wan bonus moni, wan sani, yu e meki moni. Ma no de so taki yu teki tra sma moni fu go du san yu belang san yu mus du. Of teki sma dringi, san a sma kai yu, yu taigi a sma tyari bijna 20 dringi of 80 dringi kon, dan bap, driekwart fu den sani yu e teki, dan yu go gi wan prei. Mensen, san mi e taki dyaso, na lala tori mi e taki dyaso, na krin krin taki, na krin libi den man taki. Èn na a tata Kedyaman e tapu nanga mi fu taki den sani disi, of dati den sani disi e psa. E psa. Yu sabi toch? Den obiaman nanga den obia-uma e teki den sma moni, den sma dringi san den wroko tranga tranga nanga den moni, go gi den prei. Te mati a suma kari den oso, den e poti sopi tapu tafra leki den e bai en nanga den moni. Mi e taki en fa a de. Mi e taki en ini a nen fu Nana, ini a nen fu Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, konfo fu konfo. Want a sani san mi e taki na wan tru sani san e psa. Tru sani san e psa. A no wan lei tori. Efu go a tapu Facebook, poti omeni sma bai omeni sopi gi yu obiaman. Obia-uma. Dan driekwart gwe. Den no sabi srefi san mus du anga den sopi, san mus du anga den sopi. Ma den e verdwijn. Ya mensen. Daarom, mi o taki wan sani baka, mi no o taki a sani go doro, mi o libi a tori dati. Ma un mus sabi taki a bribi anga wilskracht fu yu mus de bun tranga, tranga, a doorzettingsvermogen fu yu mus de gevaarlijk tranga. Yu nanga yusrefi mus bonden tranga. Yu no mus mag. Luku, mi o taigi wan sani. Fouten mag meki. Mensen tapu Facebook, YouTube, Radio Guya Konfo, mi e bari un alamala odi san kon. Kande pas ini a programa Konfo na wi sani. Mi bigin pikin lati, mi o hari en go pikinso lati tide, nanga over a ten. Maar san mi e taki, omdat a sani dati na wan belangrijk sani. Want te yu èn a konfo no man communiceer, dan wan probleem de. Want mi o taigi wan sani taki tu, wan tra sani even tapu obia, wi o go a obia baka. Wan obia, toch, altijd a e kon sreka kaba. Altijd. A sreka kaba te a e kon a doro. Te a doro miti a sreka kaba. Tenzij a sma san ben abi a fesi no du wan ogri anga en. Maar meeste geval, iniwan obia e kon sreka kaba. Maar a mus go tune up. A mus go tune up, na leki te yu go, na te wan nyun wagi kon, toch, wan brand new wagi kon, a mus opo a ban na factory, na a fabriek, toch. Te a doro e go na wan shop, den man e tyaki a wagi, meki den zeker taki noti no de nanga a wagi, efu wan pikin sani kande no poti bun, den man e poti en. A so a de nanga wan obia. Toch? A obia kon leki so a de so anga wan konfo. Te a konfo kon baka, mus opo a posu kon bari a tapu. Te a konfo wani wan pikin tune up even, toch. A man wani wan pikin, wan sigara. A man wani wan nyan. A man wani wan watra. A man wani wan dringi. Dan a tune up. A sem de nanga obia. Ma son leisi san e psa, toch? A kan de so tu taki, te a obia bari kon, of a konfo bari kon, of a konfo kon sori yu taki, ei, luku so, sa, so, so, mi na sowan sma, sowan sma. Te a konfo sori a tori dati, a obia sori a tori dati. Yu no fergiti san a sori. Yu no fergiti san a taigi yu. Omdat saide, te yu go miti wan obiaman ini a famiri fu yu, of winsi ini a famiri go taigi a tori dati, yu mus luku tu na a reaksi fu den sama. Dan te yu e waka go na obiaman, toch, a no tori suma, famiri of no famiri. Te yu e waka miti den, yu mus altijd luku, den man e taki, a body e taki. A skin, a buba e taki. Den ai e taki. Den yesi e yere. Yu mus luku fa a man, a buba, fa a man e reageer. Yu mus luku fa a man ai e go. Yu mus luku fa a man e yere. Te mi e taki fa a man e yere, yu e luku efu a man e piki yu san yu aksi en. Omdat saide, den sani dati na belangrijk sani. Omdat saide, den sani dati kan opo yu ai fu sabi taki, ei, a man disi na a bun obia, na wan right obiaman, wan right uma, obia uma. Mi de 80% ini wan bun anu. Ma te yu no e luku tapu den, let tapu den sani disi, yu e go, yu e bep, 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 yu ai no e gi, no e drai a lontu. Dan a kan de so taki 50% yu lon ini wan trap, ini wan val fu a obiaman. Èn dan tu, yu mus arki, yu mus denki tu san den bigisma kon sori yu èn taigi yu. Toch? Want te yu waka go tapu a obiaman of a obia uma, dan a obiaman no tyari den sani san yu kisi na boskopu. A man e taki abra sani dati, a man e taki abra wan heri tra sani. Efu a konfo kon ini yu ede, a taigi yu taki mi na Apuku gado. Ma te yu doro fesi a man, dan a man e taigi yu taki mi si a Ingi, mi si a Luwangu, mi si a Dyumakama. Ma a man no si a Apuku gado. Dan heb je een probleem daar zo. Dan a e go baka now tapu yu bribi, yu wilskracht, toch? Anga yu doorzettingsvermogen. Yu sabi toch? Dan yu mu sabi taki, ei, wakti. Wan sani no de bun dyaso. Want mi konfo, mi yorka, sori mi wan heri tra sortu sani. Ma dan yu no mu go taigi a obiaman taki, ei, na Apuku. Of yu kan taigi en taki luku man, a yesi mi si wan Apuku. Te yu taigi a man a sani dati, dan a man now musu luku ini a tori dati. Te mi e taki luku ini a tori dati, a man musu si efu a man si a Apuku dati. Ma efu a man taigi taki no, mi no man si a Apuku dati, mi no man si a tori san yu e taigi mi dati. Dan brense, dan mi o taigi wan sani, dan mi taigi a man, mi e si. Want dati na a belangrijk sani. Ma kande so tu taki, dan mi o kon even tapu wan sani snel, dan mi o kon taigi taki, a no a srefi sani, ma dan san kan psa tu, mensen, a kan de dati a wan tyiman tu. Prei a rotzooi kon taigi taki en na wan Apuku. Ma efu a man taki luku na a sani san yu e taki, a no so a de, want wan tyiman de ini a tori fu yu. Dan wan heri tra sani. Dan na wan bigi sani baka, san mus go du, wan onderzoek mus go du, wan marki mus go sori taki efu na werkelijk na wan tyiman. Toch mensen? Want wan tyiman, toch? Altijd o sori ensrefi. A no trobi. Ma na fasi fa yu e go tapu en. A tyiman altijd o waka doro miti yu. A no trobi winsi omeni srudati de ape, winsi omeni goon de ape. A tyiman e waka doro kon de ape gewoon. A tyiman e waka doro gewoon, a tyiman e waka doro faya kon miti yu. So tof a tyiman de. A no taki a tof. Ma so a man dati de. A man, a no taki dati a no e frede. A man dati na wan konfo taki a mus go si fosi a bribi. Fosi a miti anga en. Dati na a man dati. A no trobi, a e waka kon. Winsi yu o fon en, a o waka kon luku, a o waka kon luku efu a man kisi. A o waka kon efu a man fon yu. A o waka miti yu gewoon. Dati na wan tyiman. Daarom, a een zijn, a een zijn, anga yu nanga yu konfo, mus de tranga te yu e waka miti wan obiaman. Èn mi o taigi wan sani, fu de wan anga yusrefi, a yorka fu yu anga konfo, a no wan bigi sani. A no wan bigi sani, mensen. Want yu o aksi fa mi e tron wan. Fa? Fa mi e tron wan anga mi yorka? Fa mi e tron wan anga den konfo fu mi? A tori dati na so mi o gi unu en. Yu altijd musu arki san yu e yere. Èn san yu e yere. Èn san yu e si. Yu no mus go naki en puru acht na gewoon. Nee. Te yu yere, yu mus aksi yusrefi, san mi yere? Yu san na a sani dati? Dan san sa kai ede san o taki anga yu now, want yu eigen, yu kra o taigi taki ei, na sowan sani yu yere. San yu si, dan yu mus aksi yusrefi san mi si. Dan yu sidon denki san yu si èn poti yusrefi ini en. Kan yu mus denki, yu mus taki anga yusrefi taki, na mi tori dape, fa mi kan poti en ini mi, fa mi kan poti misrefi ini en, kon yu e poti yusrefi ini en, efu na so, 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 so yu e denki. Ma te yu si taki, no, a no mi de ini en. Den e go na doro. Te mi e taki go na doro, den e luku den sma lontu yu san yu abi. Te yu du dati, dan a konfo srefi, te yu no man sabi san e psa, dan a e aksi a konfo taki, leri no. Mi si sowan sani, sowan sani, yu aksi yusrefi, na a kra, na a yorka fu yu, anga den konfo, yu aksi taki luku baa. Un sori mi wan sani, mi go si wan sani ma mi no e ferstan. Te yu e du den sani, te yu sidon rustig, bruya no mus de a mindri, yu no mus barbari, yu no mus de, yu sidon rustig. Dan yu e taki anga yusrefi. Dan yu si, a e go baka, yu taki anga yusrefi. Yu no abi fu bari, yu no abi fu taki tranga. Yu taki ini yusrefi taki so, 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 so. Dan yu luku san e kai koko. Efu toch yu no man doro dape, dan yu raadpleeg. Ma fu tron wan, a de na yu. A de na yu fu taki anga yusrefi, fu miti yu anga konfo nanga yorka kon na wan. A de na yu, na gewoon yu mus taki anga yu, mi e taki gewoon, a no gewoon, maar a fasi fa mi e taki en, yu mus man taki anga yusrefi. Luku, yu e yere furu sma e taki, ei, sani e, sten e taki anga mi, ede sten e taki anga mi, sma e taki anga mi, sma e taki anga mi. Den man e kari den man, den man e tyari den man go na lawman oso, gi den wan lo sani, spoiti anga lo sani. Sonten, sonten, kande a sma ede lusu, ma kande ook niet, kande na konfo e taki anga a sma. Èn te yu e taki anga yusrefi, yu o yere yusrefi, èn yu o yere a konfo ini yu, dati betekent te yu aksi so, yusrefi o piki yusrefi. Want son sma no sabi a sani dati, son sma e taki, ma na fa a konfo e taki anga mi? Fa a yorka e taki anga mi? Te yu e bigin taki, na leki te yu taki, een en een is twee. Den e taki ai na twee. Na konfo e taki dape anga yu kaba. Want yu o piki yusrefi tu leisi toch. Pardon. Yu o piki yusrefi tu leisi. Ai na so a de, ai. Ai na so, na so, na so. Yu o sa, ai na so, ai na so. Na yu eigi dape, na yusrefi dape. Na so a komunikasi de tussen yu anga yusrefi anga den konfo. Yu o sidon gewoon, plotseling yu yere wan sten. Yu mus go dape yere tamara. Ai, mi o go, ai, tamara mi o go dape, ai, ai, ai. Yu e yere yusrefi, ma dan yu e yere yusrefi, yu e piki yusrefi baka. Na yusrefi. Na dape a komunikasi tussen yu, a yorka, nanga den konfo yu e communiceer. Te yu yere sma e taki, o, mi de a prakseri broki. Sma lobi taki, ei, mi de a prakseri broki. Dan den sidon, dan den e kruderi anga densrefi. Ma na kruderi san den kruderi anga den, den no sabi srefi taki na yu a yorka nanga den bigi sama anga yu e kruderi. Dati na a komunikasi. Yu sabi toch? Dati na a komunikasi tussen yu. Ma yu musu meki en tranga taki te mi e sidon so, mi de a prakseri broki. Dan ala sani san yu e kisi ini a prakseri broki san yu de, yu musu du. Want te yu de a prakseri broki, dan yu, na wan kande wan yu stuku nanga wan sani, dan yu de a prakseri, aksi yusrefi fa yu o puru yusrefi uit en. Na dape yu e aksi a konfo, konfo, yorka, fa mi o mopo. Dan efu a konfo abi wan sani fu sori, dan a o sori direct dape. Èn dape a kon, yu e si taki a eenwording anga yu nanga anga yusrefi de dape. Te yu man communiceer anga yusrefi, toch, dan na farlek tori dape. Dan na farlek tori. Bika wan obiaman, efu a no man communiceer anga ensrefi, a man dati no man wroko gi sma. Yu musu man communiceer 100% anga yusrefi. Èn sabi tu fa a komunikasi e bestaan van bigin te anga eind. Want iniwan obiaman abi en fasi fa a e kari a obia fu en. Abi en fasi fa a e kari iniwan konfo fu en. Yu sabi toch? Èn iniwan konfo e du en sani na en fasi. Èn iniwan konfo e piki yu na en fasi. So yu si a man kon, a man kan taigi taki, a man kan taki gewoon nanga yu, of a man kon, a man taki ini wan tongo. Want son leisi mi e taki, ya, a konfo e taki, ma a taki kon, a e taki ini en tongo, mi e yere a e taki wan taa, ma mi no man ferstan a taa. Dan dape yu e si wan communicatie tussen yu nanga konfo no de bun. Dan yu mus go poti en recht. Taki yere no, yu e kon koko yara, maar mi no man ferstan yu. Yu man fertaal gi mi of yu man leri a tongo gi mi. Leri mi a tongo san yu e taki. Toch? Dan konfo leri yu a tongo. Ini a begin o moeilijk, ma a man o leri yu en. Dan yu o sabi a tongo dati. Dan gewoon so, te na konfo e taki nanga yu. Daarom yu mus arki bun, te a konfo e taki nanga yu, dan yusrefi o bigin taki a tongo fu a man gewoon. Yu o bigin taki, èn yu o piki yusrefi. Leki fa yu e taki, leki fa mi taki, yu o aksi yusrefi wan sani, dan yusrefi e antwoord yusrefi. Na so yu o aksi yusrefi ini a tongo fu a man, dan yu o piki yusrefi ini a tongo fu a man. A so a communicatie de. Wan lo sma e prakseri taki, fa dan? Fa dan? Mensen, konfo, yorka nanga yu, yusrefi yu eigen yu kra. Na so den sani disi de. Daarom, yu no mus twijfel san yu e yere, yu no musu poti noti na wan sei, yu altijd musu arki. Yu no man ferstan, aksi dan kra, aksi a yorka taki mi no man ferstan. En altijd, yu no mus taki a sani disi a wan law sani, mi no e ferstan, libi en. Toch konfo no e bari na mi ede, libi en. Of yu no e man, te yu wiki mamanten a dringi no man kon, yu e prakseri, ah, mi no abi meri ede nanga sani dati. Nee, a sani dati yu no mus du. Nooit yu no mus du en. Yu musu altijd mus man sabi san yu si a neti a fesi of a musudei mamanten a fesi. Yu mus sabi altijd san yu si. Altijd yu mus sabi, want a man no waka, den no waka kon zomaar na yu of en sori yu wan sani zomaar. Nee. Den man nooit dati wan stori dati. Altijd den man, efu den man kon, den man sori yu wan sani, dati betekent na wan tori san yu mus sabi. A man o taigi. Wan tori san yu mus sabi, a man o kon taigi. Of wan tori san a de na, wan sani san de ini a bere san e pasa. Un ferstan? Daarom, un mus de vaak alert, ma un no poti unsrefi tu dipi ini a tori dati. Luku a konfo sani, a no mus de wan sani taki ala dei yu de na en. Ala dei so, so, so. Èn mi o taigi wan sani, efu ala dei yu e dringi, yu e kisi dringi, ala dei, ala dei, ala dei, ala dei, wan dei no man pasa dati yu e kisi boskopu, mensen, yu abi grote probleem nanga yusrefi. Want mi dya leki wan obiaman, mi no e dringi ala neti. Mi no e si sani ala neti. Kande wan sani wan wiki tu mi no si neks. Daarom efu yu na wan san e si, e abi boskopu, e kisi boskopu ala dei, dan mama of sisa of brada of sisa of tanta of neks san, yu abi wan mama probleem na yu tapu. Yu abi wan bigi, bigi probleem na yu tapu. Sanede mi e taki dati? Omdat sanede wan libisama, wan konfo sama, no abi dringi ala dei. Efu dati e psa nanga yu, dan yu mus luku, opo, waka, kari den bigisma fu yu, èn taigi den taki mi e dringi ala leisi, ala dei. Omdat san ede, wan sani no de bun ini yu bere, ini yu famiri bere. Wan sani no de bun. Wan sani no de bun, wan sani e kuku kon, san o wiki, èn te a wiki, of a wiki kaba, dan yu o abi mama probleem. Èn efu dati e psa nanga yu, dan yu mus teki krabasi, go a mindri dyari of pe yu de, èn trowe watra, èn begi den konfo taki luku, san e pasa nanga mi, a no wan bun tori. Mi no sabi efu mi man ferstan san un e taigi mi, of mi ferstan so, maar mi e aksi unu, baya, lespeki nanga grani, want den boskopu san un e tyari mi, un o law mi ede. Den e furu, un kan tapu nanga den, of un sori mi san mi du precies, of san e pasa, sanede disi e pasa nanga mi. Bika a no mag san e pasa. Want yu yorka no kon ala dei e tyari boskopu kon, den e tyari gwe, go saka a presi, bo du disi, du dati, ala sani den e sori. Te nanga lasi, dan te mamanten te yu opo, yu skin weri so law kon fa wan ten. Want so yu sa no kon maki sani den e sori den sma. Want luku, konfo e sori iniwan sani. A no trobi fa den e tyari go ala presi, den e tyari pe sma e feti, ala sani. Èn dan kande te mamanten wiki, yu weri gevaarlijk. Daarom a e go baka tapu yu. Yu mus luku yusrefi èn man communiceer anga den bigi sama fu yu, fu sabi san e pasa nanga yu. Èn te a sani dati e de, yu e, fa den kari, yu e dringi, yu e go a presi ala dei, den man e tyari ala dei go a presi, dan yu musu man communiceer anga den man, èn taki anga den man taki a tori san e psa, a wan weri ede tori, a tori dati mus tapu, un mus du wan sani anga en, fa un kan los a probleem op, fa un kan stop a sani disi. En daarom mensen, san mi wani gi unu de tide go doro taki, no stop lasi yu bribi ini yusrefi. Te mi e taki ini yusrefi, mi e taki den konfo na yorka. No lasi bribi, bika te yu lasi bribi, dan yu lasi bribi ini yu yorka srefi. A no trobi fu a pasi langa. A no trobi omeni maka de tapu a pasi. A no trobi omeni gon, omeni nefi, omeni sneki, omeni bakru, omeni yorka de tapu a pasi. Yu no frede. Altijd yu mus denki taki, sabi taki a Nana Tata Kedyaman de. Èn taki yu na a pikin fu den. Den no o poti yu tapu a grontapu soso fu kon kisi fonfon, kon kisi ala sortu sani. Nei, den no o du a sani dati nanga yu. Efu dati e pasa, dati betekent wan doti de a wan sei. Wan sani sma poti fu naki. Ma winsi fa den naki, winsi fa a doti de, yu abi krin a doti, yu abi wai a naki. Yu no mus poti den sani fu yu a sei. Yu no mus trowe noti. Yu mus brasa den hori, awinsi fa a de. Yu mus lobi yusrefi, vertrouw ini yusrefi, no trowe yu yorka noiti. No taki ik ben hopeloos, ik weet niet meer wat ik moet doen. No. Wan bigiman taigi mi, wan bigi omu fu mi taigi mi wan dei taki iniwan problema abi en lusu. Èn sensi a dei dati a man taigi mi a sani dati, dan mi kon sabi taki A no trobi fa a de. A no trobi fa a ten tranga. A no trobi fa a sani de, fa a mopo fa a de. A no trobi fa a ogri. A no trobi fa a tranga. A no trobi omeni makti a abi. Te a waka miti mi, wan lusu o de. Èn so a sani disi mi wani gi unu. Fu abi a disi ini unu. Taki altijd wan lusu de. A no trobi fa, a no trobi o fara wi abi fu waka. Ma altijd wan lusu de. Un teki dati tide fu mi, mensen. Dan mi o bari un odi, dan mi o taki unu grantangi, lespeki fasi, anga saka fasi tide, dan mi e bari unu ini a nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kaba fu kaba, profe fu profe. Mensen, dati na mi, iniwan sani san mi taki a mi dape, a mi nen. Dan mi e bari un odi, lespeki nanga grani nanga saka fasi. Mi e gi un alamala lespeki, a no trobi fa un bigi. A no trobi fa un tyin. Wan pikin fu a nana tata. Ma wan bigi uma anga bigi manu. Ma un no mu fergiti nana tata. En na mama, en na papa. Altijd o de mama fu papa fu pikin fu en. A so yu na pikin fu yu mama, san tyari yu kon a grontapu, anga papa. No fergiti, no abi bigi memre. Want a dati no e tyari yu go no wan presi. Mensen, mi e taigi un grantangi, èn odi, odi, un alamala tapu Facebook, un alamala tapu Radio Goya Konfo, èn un tapu YouTube. Meki un baka tra wiki sonde na a program A Konfo na wi sani. Lobi, brasa, lespeki. Lespeki na mama fu yu obia, mensen. Èn mi e taki un alamala odi, odi, odi.